Croeso ato ni ganolfan gneifio Meirion yma yn y sioe fawr. Un o'r rowndiau terfynol pwysica yn cymryd lle fan hyn ar un o bryd. Pwy fydd pencampwr Cymru ydy'r cwestiwn. A fydd o'n stondin un Gareth Lloyd Evans. Fydd o'n stondin dau Richard Jones cyn pencampwr byd a pencampwr carfan y byd ar hyn o bryd. Fydd o'n Gethin Lewis o garfan datblygu Cymru. Fydd o Dylan Jones ti newydd nebo ar y stondin rhif 4. Neu ar 5 fydd o'r pencampwr byd bresennol Gwiel Lloyd Evans. Neu yn y pen draw na ar 6 Matthew Hot Dogs Evans. Dyna'r cwestiwn sydd ar feddyliau bob un o'r bobl yma sydd yng nghanolfan gneifio Meirion lle mae'n orlawn ar hyn o bryd. A mae'r sylw i gyd ar y llwyfan wrth i'r bechgyn yma gyflawni'r ornes o gneifio 20 o wyn. Ac welwch chi fan hyn Gareth Lloyd Evans fanna yn gorffen hyn. 5 Gwiel Lloyd Evans i frawd o fan hyn. 2 frawd yn cystadlu yn herio i gilydd fan hyn am bencampwriaeth Cymru. Ond ar hyn o bryd y cyflyma o ddigon efo 18 o wyn yn dod allan rwan ydi Dylan ti newydd nebo. 3 fanna wedyn Gethin Lewis. Mae hwn wedi disgleirio yn yr heriau blaenorol ar y gylchdaeth yn ystod y misoedd dwytha yma ac wedi tyfu mewn y poblogrwydd, wedi tyfu mewn aeddfedrwydd o rannu sgiliau gneifio ac yn siŵr o gyrraedd y brig rhyw ddwrnod ac yn cynrychioli Cymru ar hyn o bryd yn y garfan datblygu. Dyma ni bencampwr y byd, Gwiel Lloyd Evans, Gwion Grigor o Llansannan ydi o, ond yn ôl a ni ar sylw ar 4 i Dylan Jones. Sbiwch arno fo, mae wedi wydio fel watch a mae'r egni na sy'n seithi allan o'r llwyfan yma ar hyn o bryd i'w teimlo trwy'r gynulleidfa i gyd ar hyn i'n sgrechian am ei dewis aelod ar y llwyfan yma. Richard Jones, wastad yr aelod tawel o'r gystadleuaeth, ond wastad ond y dim yr un cywira ei drawiad. Gwiel Lloyd Evans ei partner o yngharfan Cymru fan yna yn Golden Shears yn yr Alban. Allan o fo ar gyfer yr oen nesaf sef yr 19 oen. Ond mae Dylan Jones un ar y blaen iddyn nhw i gyd ar hyn o bryd. Ydi o mynd i orffen yn gyntaf. Mae yna un arall allan o'n 19 sy'n allan gan Gethin Lewis. Felly sbiwch chi ar y ddau yn nhw drawiad am drawiad, ond mae Gethin Lewis un oen y tu ôl i Dylan Jones. Mae o'r rhagorol o gyflym a dweud y gwir. Allan dylechiadau iddo fo ac mae'r profiad na mae o wedi gael yn teithio'r byd yn creifio yn dangos ar hyn o bryd. Mae'r canolbwyntio yn llwyr. Dydyn nhw'n sylweddol i bod yna neb arall ar llwyfan ond nhw hunain ar hyn o bryd. Yn nhw yr wyn, yr anffis na, y cybar corlan yn dweud, gnaflyn arall o tina. Dyna fo ti, mewn o fo, 1, 2, 3 rown y cwmpwn o a David Dylan Jones yn pwysau fod yn coch a mae o'n ennill ei poblogaidd iawn o ran cyflymdra yn yr final.